Kiraz. Şanlıurfa'nın Siver ilçesinin Aslanlı köyünde yaklaşık 1000 dönüm pamuk ekmekteyim. Ortalama 3 çeşit pamuk ektim. Bunların üçünde de durduran kullandım. Durduranı kullanmamın sebebi daha erken hasat yapmak için ve boya gitmemesine önlemek için durduranı kullandık. Durdurandan şöyle memnun kaldık. Öncelikle çok erken hasada getirdi. Yaklaşık bir 10 gün 15 gün erken hasada getirdi. Kozaları daha irileştirdi. Daha güzel açmasına da sebep oldu diye düşünüyorum. Geçen sene kullanmadık. Geçen sene de bu şeyi görmedik. Yani daha güzel açmasını, daha kozaların büyük olmasını görmedik. Şimdi durduranı kullanmamızın bir başka faydası 2000'den beridir, yaklaşık 2000'den beridir pamuk üreticisiyim. Her sene de pamuk ekerim. Ortalama her sene 1000 ile 1500 dönüm arası pamuk ekerim. Hiçbir zaman yani çok nadir gördüm. En üstteki kozayı hiçbir zaman biz kurtaramadık. Ama bu sene durduran sayesinde en üstteki kozayı bile kurtardık. Çok da güzel açmış koza ve gramı da güzel. Yaklaşık 4 gram geliyor. Merhabalar, ben Ziraat Mühendisi Emre Kalender. Şanlıurfa ilinin Suruç ilçesine bağlı Bulgun köyünde bulunmaktayız. Şu gördüğünüz pamuk arazisi çiftçilerimden Deniz Demir'e ait. Bu pamukta şöyle bir problemimiz vardı bizim başta. İklim koşullarından dolayı 5 Haziran'da ekildi. Çok geç bir ekimdi. Biz bunu erkenciliğe sağlamaya çalıştık. Bu alana yaklaşık olarak 11 gün falandır biz bunu kullandık. Vegetatif kısımlarını tamamen keserek generatif organlara çalışmasına yardımcı oldu. Gördüğünüz gibi filizlenmeler falan kesinlikle yok. Özellikle üst kozalarda aşırı bir büyümeye sebep oldu. Geç kalmamıza rağmen bitkinin tamamında homojenlik sağlamış kozaların büyüklüğü açısından. Yaklaşık olarak kozaların büyüklüğü 5-6 gram olduğunu düşünüyorum. En üst kozalar bile gördüğünüz gibi büyümesini sağlamış. Çok güzel bir ürün. Ziraat Mühendisi Kadir Saraç, Harran'da pamuk üretimi de yapmaktayım. Geççilikten şikayetimiz vardı. Durduranı kullandık LDC'si. Sonuçlarımız ortada. Sonuçlar en üstteki kozalar da pamuk olarak elimize geçti yani. Biz bunlardan ümidimizi kesmiştik. Ta ki durduranı kullanana kadar. Durduranı kullandığımız için çok memnunuz. Doğal tarıma çok teşekkür ediyorum. Tüm çiftçilerimize öneriyorum. Bereketli hasatlar. Mehmet İpekçioğlu, ziraat mühendisiyim. İpekçioğlu tarımın sahibiyiz. Ağırlıklı olarak pamuk çiftçilerine servis vermekteyiz. Pamuk çok önemli bir bitki. Bölgemiz için pamuğumuz yaklaşık olarak 155'in bir bölgede çalışma yapıyoruz. Şu anda görmüş olduğumuz tarlada doğal Aşe firmasına ait bulunan ilacını kullandık. İlk başta tarlamızda mevsim vermiş olduğu bilimsel nedenlerden dolayı veya zirai mücadelede yaşanan sıkıntılardan dolayı çok yoktu bu tarlada. Durduran ilacını kullandık bu tarlada. Kullandıktan sonra gerçekten ürün ciddi bir şekilde kendini göstermeye başladı. Pamukta müthiş bir değişim oldu. Bu değişimi pamukta vejetatif aksamdan ziyade generatif aksama yönelik ciddi bir çalışma başladı pamukta. Gördüğünüz gibi gayet memnunuz biz, çiftçimiz de memnun. Önümüzdeki yıllarda pamuk üreticilerimize tereddüt etmeden tavsiye edebileceğimiz bir ürün olarak düşünüyoruz.